Ra gone e dua na tekivu ni vuli. Koro ni noda tu lotu i Davuilevu. Tiko kina e rua na koronivuli eda kila. Koronivuli ni vuli vakatawa. Koronivuli ni vuli talatala vaka kina na Lelean Memorial School. Oqo na vuli vakatawa. Lako yani na turaga na italatala. Sa qaravi na vuli na mataka oya. Sa sinai vutucoqa sara na loma ni kalasi. Biuta sobu na nona faila vakarautaka toka yani. Mai dagavi ira tu yani na gone. A tekivu dusia sara o koya na matai ni gone, koya toka sara vaqo i liu, wasetaki rua tiko na dabedabe. Na cava mai cakava e ke o iko? A sauma na cauravou oqo, au mai vuli meu oti meu vakatawa. O iko? Kena ikarua, au tale ga au via vakatawa. A lako sobu na taro, ra gone. Ko via vakatawa, dua na cauravou sa, au via oti au via talatala. Au vinakata meu talatala. A lai yaco i Lamadonu. Dua sa via talatala qase, au vinakata meu vakatawa. Me oti ya meu lai talatala. Meu lako sara meu lai talatala qase. Lako yani, tautauvata tu ga na soli taro. Ko via vakatawa, ko via talatala, ko via talatala qase. Cowiri tale mai, mai yaco i liu oqo. Dua na cauravou toka sara toka i Lamadonu, sa vakacegu oqo na nona soli taro na cauravou oqo. Au via vakatawa, oti au via lako sara meu lai talatala. Au via talatala meu lai talatala qase. Oti au vinakata sara meu lai qase levu. Raici koya sara o qasenivuli. Raica na nona gagadre, nona gagadre via qase levu. Raici koya, o, donu vavinaka. Veidonumaki vavinaka toka na vanua dabe kina, ke via qase levu, qase levu na dabe sara tu ga i liu. Ka veidonui vata kei na nona gagadre. Sa tekivu na vuli, ra gone. Matai ni term, lako ga mai via raici koya, koya tiko vei na qase levu, qase levu dabe dei cake ga na nona dabedabe. Sa veimama na matai ni wasewase ni vuli. E dua na mataka qai lako mai o turaga na qasenivuli, sa raici qase levu sa toka na kava ni dabedabe. Raici qase levu, raica na nona gagadre, sa vakarau via wake vakalailai ena nona gagadre o qase levu. Toso tiko na vuli, sa vura lai vakacavari na matai ni wasewase ni vuli. Sa yaco i Lamadonu o qase levu. Sa raici qase levu, sa raici nona gagadre, sa yawa sara o qase levu me vaka na nona gagadre. Tekivu na ikarua ni wasewase ni vuli. Cici ga vakalia sa raici qase levu. Dua na mataka yani curu mai na turaga qasenivuli. Muri sara ga sa vakatetaba tu o qase levu. Dabe tu mai muri. Rai tiko o turaga na italatala, sa qai yawa tiko ga mai muri o qase levu, sa qai yawaka tiko ga mai na nona gagadre. Dua na mataka qai lako yani o turaga na qasenivuli. Yali o qase levu na matai ni dabedabe. Yali o qase levu na ikava ni dabedabe. Sa yali tale o qase levu na iotioti ni dabedabe. Dua na siga cici mai valenivolavola o turaga na qasenivuli. Na kona sara ga i ra qo, na kona ni airport. Rau sa sota kina kei qase levu dua na tarausese balavu. Dua na sote ni security sa duri toka qase levu. Ka sa yadra toka i kea. Kemuni ragone, e levu na nomuni tatadra, ni tatadra kina. Ena itavi vakavuli o ni qarava. Na veika cecere kece ni bula e sega ni rawati ena gaunisala takoso. Rawati ena cakacaka vakaukauwa, na cakacaka vagumatua. Na kena ivakadinadina era dabe tiko qo na tata kei na nana. Me ivakadinadina ni cakacaka vakaukauwa. Ka ra rawata na veika ra rawata, sega ena gaunisala takoso. Ena nodra dinata ka soli ira vavinaka sara ena itavi era qarava. Kila ni na soli kemuni vavinaka sara ena itavi vakavuli. Na vakarorogo vavinaka sara vei ta kei na vaka kina e koronivuli. Me rau cavu kalawa vata tiko ena ka o sa tatadra, ka sa tiko i ke. Ko sa nanamaki tiko kina mo na rawata ni na oti na nomuni qaravi itavi vakavuli. Kalougata tiko ragone ena itavi vakavuli ko ni sa qarava tiko. Tolu na lesoni wili tiko vei keda na mataka ni siga nikua. Aisea wase 5, 1 ki na 7. Na Same 80, 8 ki na 19. Kei na karua ni Pita 1, 5 ki na 10. Kau tomika tiko e dua na ulutaga rawarawa ga meu vakananumi keda kina ena mataka nikua, ka vakoto oqo. Na nanamaki ni Kalou ena noda kacivi. Na nanamaki ni Kalou ena nomu kacivi. Na nanamaki ni Kalou ena noqu kacivi. Se na nanamaki ni Kalou ena noda kacivi. Sa dua na noda masu. Gauna bibi vei keimami na gauna ni dau vosa kina vei keimami na taukei ni vosa. Keimami sa tiko vakalevu na mataka ni siga nikua. Ni qai vakatalai keimami na nomuni vosa. Ni vakasinaiti keimami na nomuni vosa, ni vosa vakararawa vei keimami. Ni vukei au na nomuni tamata meu dodonu ni nomuni vosa, ena vuku i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Au a cavuta e dua na vunivaini mai Ijipita, kau qai mai teivaka e Kenani. Vakatautauvatataki tiko era kawatamata na Isireli me vaka e dua na vunivaini. Ka ra cavu laivi mai e dua na vanua sa ra tubu gogo voli kina. Era cavu laivi mai e dua na vanua era sa sega ni vuavua vinaka kina. Ka ra qai takosotaki na loma ni vanua liwa me 40 na yabaki. Ra qai lai teivaki na vanua oqo ko Kenani. Vakarautaki vakavinaka sara na vanua teivaki kina na vunivaini oqo. Tomi na kena veivatu. Ira oqo na veimatanitu ra vakaroguta tu na vanua oqo. Tomi era kolotaki laivi, era biu laivi. Cukiraki vakavinaka sara na dela ni vanua. Qai teivaki me ti sobu na waka ni vunivaini oqo. Me rawa ni duri vakadodonu kina, sega ni duri vakakalakala. Qai vakatauca tiko na tiko mai lomalagi na Kalou levu o Jiova. Me baleta na nona tubu bulabula na vunivaini oqo. Cava na vuna e kacivi Isireli kina? Cava na vuna e digitaki Isireli kina? Nona vakatulewa duadua ga na Kalou levu o Jiova. Doctrine of election. Sega ni dua na kena matabose. Lewa ga na Kalou me sa kaciva, me digitaka na kawatamata oqo o ira na Isireli. Tolu na inaki bibi e kacivi kina era kawatamata na Isireli. Ka tolu tale ga na ka oqo namaka tiko na Kalou me basika me rairai mai na nodra bula na kawatamata na Isireli. Na imatai, Isireli, niu kacivi iko, au namaka vei iko oqo mo vakatakila tiko e vuravura taucoko ni sa Kalou dina duadua ga o Jiova. Na binibini kalou era sa qaravi tu e dela ni vuravura oqo, kemuni na kawatamata na Isireli, au kacivi kemuni, au digitaki kemuni mo ni vakatakila tiko ni Kalou dina duadua ga o Jiova. Kena ikarua, Isireli, au kacivi kemuni mo soqo tiko, mo ni kacivaka tiko na noqu ivunau e vuravura taucoko ena veigauna taucoko sara. Eda kila ni lakolako oqo mai Ijipita ki Kenani, soli kina na Varo 10. Ka yavutaki kina na nodra bula era kawatamata na Isireli. Sa i koya oqo na vunau levu me ra kacivaka tiko ena veigauna taucoko sara, sega vei ira ga, e vuravura taucoko. Kena ikatolu, Isireli, niu kacivi iko, au vinakata mo raici iko mo bulataka sara tu ga na ivunau ko sa dau kina tukutuku voli tiko. Sega wale ga ni tukuna tiko, ia me vakadagodagotaki ena nomuni bula ena veigauna taucoko sara. Kacivi me vakatakila e vuravura ni sa Kalou dina duadua ga o Jiova. Kacivi me tukuna na nona ivunau. Kacivi me raica sara me bulataka tiko na ivunau ya. Kemuni na wekaqu, na mataka nikua, ka ni rarawa qai lutu vakaca sara na inaki tolutolu kacivi kina era kawatamata na Isireli. Era kacivi me ra vakatakila ni sa Kalou dina duadua ga o Jiova. Qai qiqo na nodra nanuma. Qiqo na nanuma ni nodra kawatamata oqo na Isireli. Era nanuma ni nodra Kalou na Kalou levu o Jiova. Nodra Kalou ga vakakawatamata. Ka sega ni nodra Kalou na veitabatamata tale eso, veikawatamata tale eso. Era kacivi me ra domo ni Kalou ena dela ni vanua, ena dela i vuravura taucoko. Era qai sega ni kunea na kaukauwa me ra tu cake, me ra gusu doudou ni Kalou ena dela ni gauna oya. Era kacivi tale ga me ra bulataka sara ga na ivunau. Me rai o vuravura me raica na itovo na Isireli. Me ra tomitomi mai na nodra itovo me ra raica oqo na itovo ka dodonu me vaitovotaki koya kina e dua na tamata. Qai vuki sara era kawatamata na Isireli me ra bula sara me vaka e veibasai vata kei na vunau. Kaya na vunau me kakua na kalou tani. Era qai vakaduri eso na kalou tani, so na matakau lalai me ra qarava. E kaya na vunau me kua ni caka na cakacaka ni veibutakoci. Era qai cakava na cakacaka butobuto na veibutakoci. E kaya na vunau me kua na veilabati, era ia na veilabalabati. E kaya na vunau ra gone, me ra tubu ra gone, me vakarokorokotaki o takina. Ra qai tubu na isolisoli me beci na qase, me beci o qase o takina. Lutu vakaca sara ga na inaki tolutolu era kacivi kina. Qai taro tiko na Kalou levu o Jiova. Na taro ka cavuta tiko na taukei ni were ni vaini se na ivakatawa ni were ni vaini, ka taro tiko na Aisea wase 5. Ni raica o koya na ka dodonu kece me cakava na nona were ni vaini, sa cakava. Qai raica tiko ni vua vakaca tiko mai na nona were ni vaini. Ka vakavoqataka kina na noda lesoni ena mataka se siga nikua. Me tarogi ira tiko na kawatamata na Isireli, Isireli, au a nuitaka vei kemuni mo ni vuataka na vaini vinaka. Ni qai tubu vakacava mo ni vaini ca vei au? E dua li na ka e se vo vei au meu cakava vei kemuni? Se dua na ka au sega, dodonu meu cakava, kau sega ni cakava, ka yavu tiko ni nomuni vua vakaca mai vei au, mo ni tukuna mana mai vei au. Rogoca vinaka kemuni na kawatamata na Isireli. Ni a tu na vanua ni veivakabobulataki, na vanua ni tagi, na vanua ni rarawa, na vanua ni mosi, na vanua ni mate, na vanua ni vutugu, na vanua o Ijipita. Dodoni na liga ni Kalou levu o Jiova ka vakagalalataki kemuni mai kina. Ni via kana vakani kemuni. Ni a via gunu, e vagunuvi kemuni. Sega vakadua ni madra na isulu e tolomuni, ka sega ni vuca na vava e yavamuni, ka mai vatikori kemuni ena vanua oqo o Kenani, ka namaka wale ga vei kemuni mo ni vua vakavinaka mai vei vua. Ni qai tubu vakacava mo ni vaini cava oti? Ke dua li na ka e se vo tiko vei au, tukuna tiko na vakatau ni raivaini, meu cakava vei kemuni, ka dodonu meu cakava, kau sega ni cakava, mo ni tukuna mana mai vei au. Sega sara ga ni ra vo vinaka ra kawatamata ni Isireli. Sega sara ga ni ra sotava na ka e namaka vei ira na Kalou. Qai vosa vaqo na taukei ni were ni vaini. Ni ko sa sega ni vua, rogoca vakavinaka. Ni ko sa sega ni vua, qo na ka au na cakava vei iko. Au na talaraka sobu na kemu boi vatu, ena qai talaraki. Au na tala yani na vaka ni veikau me basuraki iko. Na nomu koro au na biuta me lekutu. E sega ni dua na were, were se vakatawara. Na ibalebale ga ni vosa ya, kemuni na wekaqu, na mataka ni siga nikua. Via tukuna tiko na Kalou levu o Jiova vei ira kawatamata na Isireli. Isireli, au sa na kauta tani na noqu veitaqomaki mai vei iko. Au sa na sega ni qai maroroi iko tiko. Na kena ikarua, Isireli, ni ko sa sega ni vua, au sa na tarova na tegu mai lomalagi me kakua ni lutuki iko me baleta na nomu tubu bulabula. Na ibalebale ga ni vosa ya, kemuni na wekaqu, na mataka nikua, Isireli, au sa na vakasuka na noqu veivakalougatataki mai vei iko. Au sa na sega ni qai veivakalougatataki iko tiko. Na vosa vata sara ga oya e vakatara na Kalou me yaco vei ira kawatamata na Isireli. Dua tiko na itukutuku vakaloloma ni nodra bula. Basika na 586 na baca. Kaba mai kina na matanitu levu oqo o Papiloni, ka boloraka kina na koro levu oqo o Jerusalemi. Vica vata na vula boloraka tiko na koro oqo. Tarovi na gaunisala ni veilakoyaki, sega ni dua lako loma ni koro, sega ni dua lako mai tuba. Na veika baleti ira ka ra teivaka tu ena yasa ni bai, vaka mai kece vadua. Sa sega na kedra kakana era tiko loma ni bai. Sa sega na medra era tiko loma ni bai. Sa ra malumalumu, sa ra sega ni taqomaka rawa na koro. Sa tini me ra veikanikani ga vakataki ira. Era sa malumalumu. Era sa sega ni taqomaka rawa na koro. Sa qai talaraki sobu na kena bai vatu. Vaka mai na koro levu oqo. Vaka mai vaka kina na valenisoro. Setakeia na nodra tui. Qai lai tobo mai na bucubucu o Jeriko. Lewe na yaloka ni matana ruarua. Sinu codo na ligana. Kau vakavesu kei ira na nona tamata ena vanua oqo o Papiloni. E dua na ka na veivakasesewani sa lai caka vei ira ni ra sa yaco ena vanua oqo o Papiloni. Keimami rogoca na nomuni Kalou, na Kalou levu o Jiova, na Kalou kaukauwa. Tiko mai vei? Cava e sega ni maroroi kemuni kina? Na cava e sega ni taqomaki kemuni kina? Keimami rogoca tale ga ni ra goneyalewa totoka era na goneyalewa ni Saioni. Ni lagata mada mai e dua na sere ki Saioni. Ra vakarubeca na uludra ena madua. Me keimami laga vakacava na sere ki Saioni? Ena koro, ena vanua vulagi keimami sa tu kina oqo. How can we sing the Lord's song in a strange land? How can we sing a Lord's song in a strange context? Era vakatataro na qase ni Isireli, kevaka e vakatara na Kalou me yacovi keda na ka e yacovi keda tiko qo, cava na vuna? Baleta na cava? Vakaiotaka kina na Kalou meda mai vesu bobula tu ena vanua oqo. Joni 15. Tabaqu kece ga sa sega ni vua, na musulivi vakasugu vanua. Tabaqu kece ga sa sega ni vua, sa na musu, sa na lai visa na buka. Au nanuma tiko na talanoa kei Jisu. A via kana ena dua na mataka, a raica e dua na vu ni lolo. Lakova na vu ni lolo, namaka me sotavi kina na nona gagadre ni via kana. Lako yani qai sega ni vua tu na vu ni lolo oqo. Qai cudruva o koya na vu ni lolo. Ni ko sa sega ni vua, mo kakua tiko ni vua ka tawamudu. Tou pasi mai na yakavi, na yasa ni vu ni lolo, sa mate tu na vu ni lolo. Kemuni na weka ni Kalou na mataka nikua, au semati rau vata tiko na lesoni e rua oqo. Na Same 80 kei na Aisea wase 5, meu vakananumi keda ena mataka nikua. Ni o kedaru na nona Isireli vua na Kalou, ena dela ni gauna vou eda sa donumaka. O iko vata kei au, na nona Isireli vua na Kalou, na dela ni gauna eda sa donumaka. Baleta ni a dodo yani na liga ni nona veisereki ena nodaru dui Ijipita, ka vakagalalataki kedaru mai kina. Na vesu butobuto ni valavala ca daru vesuki voli kina, dodo yani na liga ni Kalou ka tomiki kedaru mai kina, ka vakagalalataki kedaru mai biuti kedaru ena loma ni bai ni nona lotu. Mai teivaki kedaru eke, me daru duru vakadodonu kina, me daru susu vakavinaka ena loma ni nona lotu, ka namaka tale ga vei kedaru na ka vata tale ga a namaka vei ira kawatamata na Isireli. Ni daru sa mai susu tiko ena loma ni nona lotu, me cava? Daru vakatakila tiko e vuravura taucoko ni sa Kalou dina duadua ga o Jiova. Vakatakila tiko ena vanua ni cakacaka, vakatakila tiko ena loma ni vanua, vakatakila tiko ena loma ni vuvale. Ni sa cava? Ni sa Kalou dina duadua tiko ga o Jiova. Ni sa laveti cake na veimatavabauta eso era sa tu vakavolivoliti keda ena dela ni gauna eda sa donumaka. Daru sa kacivi ena dela ni gauna oqo. Daru vakatakila tiko ni sa Kalou dina duadua tiko o Jiova. Kena ikarua, daru kacivi tale tiko ga me daru domona tiko, me daru tukunikataka tiko na vinaka ni veika sa cakava ena nodaru bula. Me daru kacivaka tiko na nona ivunau. Me daru domona tiko ena gauna dredre eda sa donumaka. Daru sa kacivi tale ga me daru bulataka sara ga na ivunau daru sa kacivaka tiko. Sa rawati tiko ya se sega? Qo na cegu taro e tiko ena loma ni noda ilakolako. Sa rawati tiko, ke sa rawati tiko, vinaka vakalevu. Vakuria tiko na cakacaka vinaka. Ke sega, au vakavoqataka tale ga vei keda na taro ga ka taroga tiko na taukei ni were ni vaini. Na cava se vo vei au meu cakava vei iko ka vuna tiko na nomu vua vakaca mai vei au? Dua li na ka se vo vua na Kalou levu o Jiova me cakava vei kedaru, ka dodonu me cakava, ka sega ni cakava, se cakava vakavo. Ka yavu tiko ni daru vua vakaca vua. Ni namaka o koya me daru vua vakavinaka vua. Daru nanuma tiko, koya ga sa sega ni vua, cava? Sa na musu laivi baleta ni sa vasugu vanua na visa, na buka. Rua na vuna era sega ni vua vakavinaka kina era tamata oqo na Isireli. Matai, era sa biuta ga na ivunau. Na ivunau sa koya na vuku, na vuku ni kena vakatuluwataka na bula. Ni ra sa biuta na vunau, a velavela na nodra bula. Era sa bula vakaveitalia. Bula sara ga me vaka sa sega na Kalou. Toka na vuku, sa ca o ira na noqu tamata ni ra sa biuta na vuku. Ni ko sa biuta na vuku, au sa biuti iko kei na nomu kawa mo kakua ni bete tiko vei au. Kena ikarua, era sa sotava ga na bula veilecayaki, na bula veicurumaki era sa lai tu kina na vanua vou, na vanua o Kenani. Era lai tomika tale eso na itovo vaKenani, ka ra guilecava kina na inaki ni nodra kacivi. Ia na cava na ka eda rawa ni cakava ena mataka ni siga nikua? Cava na ka eda rawa ni cakava me rawa ni vukea, me tokona kina na nanamaki se na veika sa wanonova tiko kina na noda ilakolako na Kalou ena veigauna taucoko sara? Au nanuma tiko na tatau nei Paula vei Timoci, karua ni Timoci 2:4 ki na 6. Tolu na bula laveta cake na qase oqo o Paula. Matai, na nona bula e dua na sotia. Vata oqo na qase o Paula vei Timoci. Au na sega ni yaga vakavinaka sara mo sotia i Jisu Karisito kevaka o qai vakaogai iko tale tiko na ogaoga ni bula oqo. Bula e dua qito, sega ni rawa ni na vakasalataki vakaturaga kevaka sega ni ia me vaka na kena ivalavala. Na kena ikatolu, bula ni dua na dauteitei. Dua na teitei, teitei tiko, namaka me kania na vua ni ka teivaka. Kemuni na weka ni Kalou, na mataka nikua, kacivi kedaru tiko na Kalou ka tu na nona nanamaki vei kedaru. E namaka o koya me raica na vakabauta o sa vakabauti Jisu kina oqori, e vinakata o koya me raica me tubu na vakabauta oqori. Na vakabauta o sa vakabauti Jisu kina oqori, e vinakata o koya me raica me sa vua na vakabauta oqori. E gadreva tale o koya me sa raica me sa matua mai na vakabauta oqori. Au vakatura na sigalevu ni siga nikua e rua na lawa ni tubu. Ke tiko na nomu gagadre me tubu na nomu vakabauta, me vua na nomu vakabauta, me yacova yani na nomu matua vakayalo, au vakatura vei keda e rua na lawa ni tubu. Me matai, me tiko lomamu na gagadre titobu vua na Kalou. Kakua vakadua ni mate lomamu na gagadre titobu vua na Kalou. Na gagadre ni cava sara? Na gagadre ni nomu vinakata mo drau veitorovi tiko ga kei na Kalou levu o Jiova. Na gagadre ni nomu vinakata mo kilai koya vakavinaka. Na gagadre ni nomu vinakata mo butuka donu tiko na mawe ni yavana. Na gagadre ni nomu vinakata mo wilika tiko na nona vosa. Na gagadre ni nomu vinakata mo drau veivolekati, me kakua vakadua ni mate lomamu na gagadre. Me tiko tiko ga e lomamu na gagadre. Levu na wekada era sa mai yali tale ena loma ni noda lakolako. Era soli bula e dua na gauna, ia sa ra mai yali tale. Cava e leqa? Mate ga na gagadre. So tale ga na wekada balavu tiko na nodra lotu, sega ni basika tiko na tubu, sega ni basika tiko na vua, baleta na cava? Mate ga na gagadre. Kakua vakadua ni mate lomada na gagadre titobu vua na Kalou. Au nanuma tiko na Same 42. Era vola na luve i Kora na Same oqo. Dua na mataka dabe tiko na daunisame. Rai toka na daunisame, e kaba toka na dela ni dua na vatu na manumanu turaga oqo, e dua na me kila. Ka vakaraica toka na daunisame ni vakaboica toka na manumanu turaga oqo na cagi ka liwavi koya toka na dela ni vatu ya. Siqema sara na daunisame, vaqara wai beka na manumanu turaga oqo. Qai kidacala na daunisame ni sa lade na manumanu turaga oqo. Ladeva yani na veivatuvatu lelevu toka ya. Kacici yani ka lai yali sara yani. A kila sara na daunisame, au sa kila o koya na ka e vaqara, sa kunea na ka e vaqara tiko. Qai vola kina na Same 42, tikina e 1: Me vaka sa tagica na wai drodro na me kila, sa vaka kina na yaloqu ni sa tagici kemuni. Kemuni na vuvale vaKarisito na mataka ni siga nikua, me vaka sara ga oya na noda gadreva na Kalou. Meda ciciva yani, meda vakasaqara yani, meda lakova yani, me vaka e vakatautaki sara tu ga kina na noda bula. If there's a deep longing desire for God, you'll be able to go beyond your limitation or the very things that limit you. Ni tiko na gagadre titobu vua na Kalou, ena rawa ni da dau lako sivita kina na noda yalayala. Na vanua sa dau cava kina na kaukauwa vakatamata, sa qai dau tekivu kina na kaukauwa vakalou. Baleta na cava? Dau taleitaka na Kalou me vakayagataki ira na tamata era gagadre tiko ga vua na Kalou. Na idini bulabula ka kaukauwa me tosoga i liu na lakolako vakabauta eda sa lako kina oqo, sa ikoya me tiko lomada na gagadre titobu vua na Kalou. Kemuni na weka ni Kalou, na mataka ni siga nikua, na cava na ka o gadreva vakalevu duadua? Kemuni na tama kei na tina, cava na ka o gadreva vakalevu duadua? Kemuni na isolisoli, kemuni na cauravou kei na goneyalewa, na cava na ka o gadreva vakalevu duadua na mataka ni siga nikua? Tarogi iko mada na mataka nikua, cava na ka o gadreva vakalevu duadua? Kedatou na lewe ni timi, tou sa vakarau takoso tiko ena vica na macawa sa tu e matadatou. Na cava na ka o gadreva vakalevu duadua? Au vakatura tiko na mataka ni siga nikua, ke dua na ka eda gadreva vakalevu duadua, eda gadreva vakalevu duadua ga na Kalou. Eda gadreva vakalevu duadua ga na Kalou. Sa mate na gagadre, kasa na vakabauta. Ni sa mate na gagadre, oti vakadua na kemu yaga ena vuravura ni veiqaravi o sa kacivi tiko kina mo veiqaravi voli kina. Dua tu na nona gagadre na Tui Levu o Tevita. Vaka toka oqo na nona gagadre: meu tiko ga ena vale ni Jiova ka dau vakatarotaro tiko ena siga kei na gauna. Na kena ikarua, ni sa tiko lomamu na gagadre titobu vua na Kalou, vakaikuritaka na nomu vakabauta. Vakaikuritaka na cava na nomu vakabauta? E otioti ni noda lesoni, vaka toka oqo na qase o Pita: Vakaikuritaka na nomu vakabauta ena valavala vinaka. Valavala vinaka ena vuku, na vuku ena valavala malua, valavala malua ena vosota, vosota ena daulotu, daulotu ena veilomani vakaveitacini, veilomani vakaveitacini ena yalololoma. Vakaikuritaka tiko na nomu vakabauta ena veika ka sa cauraka tiko na qase oqo o Paula ena noda lesoni mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu ni sa tiko oqori na vakabauta. Maroroya vakavinaka na vakabauta oqori. Ia vakaikuritaka ena lotu, vakaikuritaka ena valavala vinaka, vakaikuritaka ena valavala malua, vakaikuritaka ena vosota. Qai vaka toka oqo na ka e tukuna na qase oqo: Ia kevaka sa tu e lomamudou na veika oqo ka sa tubu cake me levu, era sa uqeti kemudou mo dou kakua ni vucesa se tawa vua ena nomudou kila na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa tiko e lomamu na gagadre titobu vua na Kalou, ka sa vakaikuritaka tiko na vakabauta. Sa dua na yavada eda sa kalawa kina ena vatavata ka vakatokai na matua vakayalo. Eda na kila vakacava ke sa matua e dua na uto? Eda na kila ga ni sa dromodromo mai. Eda na kila vakacava ni sa matua e dua na moli se dua na maqa? Eda na kila ga ni sa dromodromo mai. Eda na kila vakacava ni sa yacova na matua vakayalo e dua na turaga se dua na marama, se dua na cauravou se dua na goneyalewa? Eda na kila ga ni sa sinai vutuvutu ena loloma ka sa bulataka tiko na savasava ni Kalou. Sa i koya sara ga ena dromodromo vakayalo. Ni sa sinai vutuvutu ena loloma ka sa bulataka tiko na savasava ni Kalou. Na tinia na vunau lekaleka oqo na dua na italanoa, dua na nodatou koro vakaviti. Basika kina e dua na dredre. Yavalata sara vakaca na koro oqo. Dua na marama vakawati. Qai butakoca tale e tolu na turaga vakawati. Qai kacabote na kena italanoa na loma ni tikotiko se na loma ni koro oqo. Ka yavalata sara vakaca na loma ni koro oqo. Vanua ra sota kina na marama, ra vidre ulu, ra veivaculaki. Vanua ra sota kina na turaga, ra veivaculaki. Yavalata sara vakaca na nodra bula ni veiwekani, na nodra bula ni veimaliwai. Sa mani nanuma na marama oqo, da na vakayacani koya toka mada o Jinaika. Sa nanuma o Jinaika me sa lako. Taura kece na nona iyaya. A lesu na vuvale vei tamana kei na vuvale nei tinana. Sa qai tubu cake ga na yavavala ena loma ni koro oqo. Lako mai na turaga na italatala. Sa mai tarogi Jinaika, sa tukuna vata o Jinaika ko sa lako. Ke vinakati me vakameautaki na ca oqo, me lai kau lesu mai o Jinaika. Rau sa gole kei vata me rau sa lai vakamasuti Jinaika me sa lesu mai. A lai yau lesu mai na yaya nei Jinaika, yaya kece e kau. Kau lesu mai na igutugutu levu ya. Sa voleka ni na koro, dua na delana. Tukuna na turaga na italatala me ratou dabe mada me ratou cegu, ratou cegu na cauravou, ratou colacola tiko. Jinaika, toso mai ke meu vosa mada vei iko. Raica na koro ya sa waqa tiko mai kina na kemu buka. Na buka ni nodra cudru na lewe ni koro. Me baleta na itovo vakaloloma o cakava. Siga nikua o na rogoca kina eso na vosa o se bera vakadua ni rogoca na nomu bula. O na rogoca na siga nikua. Kakua vakadua ni vosa, galu tiko ga. Sa macala, a donu saka. Gauna ga au tukuna kina meu vosa, qai vosa, sa donu. Sa donu saka. Dua na masu sa ratou siro yani. Ratou siro yani, sa talatala sara na turaga na ivakatawa vei iratou tinaika. Me ratou lai wawa tiko na vale vakoro. A kaciva na turaga ni koro me ra sa mai sota na vale vakoro me caka na cakacaka ni veivuiyava. Ra rogoca ni sa yaco mai o tinaika, sa vakakama na veigasau na kena rogo. Ni sa tiko tinaika, sa oso loma ni vale vakoro. Oso i tuba, oso i loma. Dabe na talatala sa tukuna. Au kila ni da via vosa kece na siga nikua. Ia nikua da na sega ni vosa kece. Vosa ga ratou na marama ka caka vei iratou na itovo oqo. Tinai Pita, tinai Mere, tinai Joni. Dou lako mai cake oqo, sa toka oqo tinaika. Na ka dou via tukuna vua, dou tukuna vua na mataka nikua. Qai tu cake na matai ni marama. Qai kolotaka so na vosa dredre, so na vosa kaukauwa, totolo, katakata, bibi, kolokolotaka vei tinaika, katakata, qai cicivi tinaika, ratou vesuka le tu na turaga, ratou vakadaberi koya sobu. Tu cake na karua ni marama, tautauvata ga na matai ni marama. Kaukauwa, so na vosa bibi e kolotaka, vosa mosimosi, via cicivi tinaika, me tarai tinaika, ratou vesuka le tu na marama, ratou vakadaberi koya sobu. Sa qai tu cake na iotioti ni marama, oqo na vu ni noqu talanoa. Marama oqo a qasenivuli ga ni wilivola Sigatabu ena nodratou itikotiko ni lotu. Tu cake me vagagalu toka yani, sa qai vuki vei tinaika. Tinaika, au sega vakadua ni vakabauta. Au sega ni vakabauta, au sega ni tadra. Au rogoca caca vukavuka tu ga na italanoa ni ka o cakava. Au sa qai mai tarogi tamai keitou, sa qai vakaiotaka koya ni cakava dina. Ia au tukuna vei iko na mataka ni siga nikua, au sa vosoti iko. Niu sa tukuna vei iko niu sa vosoti iko, oqo na kena ibalebale. Kevaka daru veiba tale na siga ni mataka, se na macawa mai oqo, se na yabaki mai oqo, au na sega tale ni kolotaka vei iko na ca oqo niu sa tukuna vei iko na mataka nikua ni au sa vosoti iko. Na ka e cakava na marama oqo, vaka me veisautaka vakadua na draki katakata buebue tu ena loma ni vale vasoqo se na loma ni koro ena mataka. Mai lutu tu yani e dua na vanomu di levu ka mai cuva toka ena marama oqo. Sa qai mata cake vakamalua vei talatala, talatala, rawa niu lai regu mada vei tinaika mo lai lululu kina. Tukuna o talatala, io, rawa niu regu. O na sega ni vakacuva, sega ni vakacuva, na regu saka. Lako rau lai veireguci, rau veitacitaki. Ni saka na vuvale vakalou na mataka ni siga nikua, vuvale vaKarisito na mataka ni siga nikua. Sa dau vosota vakadede na loloma. Na iyaloyalo vinaka ni dua sa yacova yani na matua vakayalo. Ni sa sinai vutuvutu ena loloma ka sa bulataka tiko na savasava ni Kalou. Dina ni a valati na nona bula, dina ni tarai na dredre na nona bula, sa vosota me galu tiko, me veiciqomi tiko, me savasava tiko na nona raica na veika yaco. Me vakaraitaki vinaka duadua ni dua sa yacova yani na ka eda sasaga vakaukauwa tiko kina, sa i koya na matua vakayalo. Tu na nanamaki ni Kalou ena loma ni noda kacivi. Na imatai, meda vakatakila e vuravura ni sa Kalou dina duadua ga o Jiova, ya na noda tubu. Meda tukuna tiko na noda vunau, na nona ivunau ena veigauna taucoko sara, ya na noda vua. Meda raica meda bulataka sara tiko ga na ivunau ya, sa i koya sara ga na matua vakayalo. Qai taura tiko o Paula vei ira mai Korinica, o sa bobula beka ni ko sa kacivi? Mo kakua ni vuturi kina. Kevaka sa rawa mo sereki, mo vakayagataka ga. Yaca ni Kalou na Tamana, na Kalou na Luvena. Masuta na Kalou me na vosa vakayagataka na vakasama lekaleka ka da vakaivotavota kina na mataka oqo. E dua na noda masu. Qai vukei keimami me keimami vakadagodagotaka na nomuni vosa. Ni sa tu na itavi e matanikatuba me keimami qarava. E ceguvi ira na nomuni tamata. Era sa rogoca na nomuni vosa na mataka ni siga nikua. Kukucovutaki ira na lomamuni na Yalo Tabu me ra dewadewa ni lomamuni, sega wale ga ena vosa, ena itovo tale ga vaka kina. Me ra raica na tamata na neimami itovo, me ra vakarokorokotaki kemuni kina na Tamai keimami sa tu mai lomalagi. Rogoca na neimami masu, vuku i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula.